Соьлжа-ГӀаларчу ислам медицинан центран коьртачу лоьро Эльджиркаев Адама емал йина Грозный телеканалехула хӀума хууш йолу Аушева Лида. Репортажехь дийцарехь, махкара яц Аушева. Шена бевзачу нахе еанчуьра цо тӀеоьцуш хилла нах, царна балхахь лакхабовла, бӀаьрг хилийта, тӀера баккха, доьзалера цхьацца халонаш эшаш ву. ТӀехьовсийна видеокамераш йолуш Эльджиркаевс кхетийна шайтӀан пал лелориг ша харц хилар, пал тасар исламо доьхкуш хиларх. Оьрсийчоьнан зӀенан, халкъан коммуникацийн министралло кечйина мобил телефон йолу меттиг гӀорайоккхучу низаман проект. Цунна хетарехь, байна нах сиха схьакаро аьтто бийр бу нехан телефон къайле ястаро. Лоьхучу нехан геопозици хаа кхелера сацам оьшур бац ницкъахошна и низам юкъадаьлча. Ткъа хӀинццалц Оьрсийчоьнан бахархой бакъо яра шайн телефон чуьра и йолу меттиг хоуьйту информаци къайленехь кхаба. Операторшна тӀехь дара и къайле ларъяр. Цхьаьнатоьхначу Штатийн Демократийн, Республикан партешкарчу сенаторийн тобано Конгрессе хьажийна Оьрсийчоь леррина зуламаш лелорна жоьпалле озорах цӀе йолу низаман проект. Оцу проекто хьоьху Оьрсийчуьрчу Ӏедалан векалша Навальный Алексейна дӀовш даларна, новичок олу и дӀовш кхолларна санкцеш бу бигар. Документо бахарехь, и низаме дерзийта кхо бутт баьлча Цхьаьнатоьхначу Штатийн президент декхаре ву Навальныйна дӀовш луш дакъа лаьцначу, и хилам къайлахьош леллачу нахана санкцеш кхайкхо. Бохург ду, бехк болчу нехан активаш къовлар, оцу нахаца америкахошна юкъарло лелор техкар. Санкцеш тоха тарло новичок кхоьллинчарна, Навальныйна дуьхьал и лелийначарна. Низам арадаьлла ах шо даьлча президента Конгрессана бовзийта беза ши хилам. ЦӀешас гайта деза 2015-чу шарахь Москвахь оппозиционер Борис Немцов хьавийна, Путинан, цуьнан гергарчийн бахамах йолу информаци. Документо хьоьху пачхьалкхан департаментан юьллуш йолу газан биркъа «Северный поток-2» сацор Германига деха, Кремль Алексей набахтера дӀахеца декхаре яра. Документан авторшлахь бу бевзаш болу сенаторш, шайлахь демократ Кунц Крис, республиканхой Ромни Митт, Рубио Марко а волуш.